Parlamentu Nasionál husu AIFAESA atu halo intervensaun ho sériu ba restaurante Hotel Timor hodi garante ijiene. Deputadu António Doutel Sarmento hato'o asuntu ne'e liga ho Primeiru-Ministru ne'ebé hato'o keixa ba AIFAESA, tanba restaurante Hotel Timor la oferese hahán ne'ebé ijiene ba bainaka sira. Situasaun ne'e akontese iha segunda-feira foin lalais ne'e, bainhira Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão order hahán iha restaurante refere, no deskobre ular-oan iha salada ne'ebé oferese ba. Tanba ne'e, membru Parlamentu Nasionál, Deputadu Antonino Doutel Sarmento, husu ba AIFAESA atu halo inspesaun ba restaurante refere. Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál ne'e mós husu ba governu, liuhusi AIFAESA atu taka provizóriu restaurante refere, hodi hadi'a molok ativa fali. AIFAESA tenke halo intervensaun. I intervensaun ida ne'ebé sériu no investigativu, ne'e, para hodi haree para se posivelmente katak nia halo ne'e tebes no akontese duni ke iha terrenu ida-ne'e. Ne'e tenke blokeia lai otél ne'e, taka tiha otél ne'e para buka halo investigasaun didi'ak ba manager ida ne'ebé maka toma konta ba otél. Bele dehan katak eselente, ne'e? Nia servisu ida ne'ebé másimu, i nia preokupa duni katak no fim tenke fornese hahán ba sosiedade ne'e hahán ho nutrisaun ne'ebé di'ak. Katak bainhira iha produtu sira ne'ebé maka overdosis ka expire ona, nia tenke esklui duni, no husu responsabilidade ba lojas ka hotéis ka warung sira ne'ebé maka la di'ak ka, ne'e tenke hadi'a. I ha'u atu dehan katak susesu ida ne'ebé maka AIFAESA halo ne'e, ne'e di'ak no i tenke kontinua. Preokupasaun hanesan mai husi mós husi Deputadu Ricardo Batista, no husu AIFAESA tenke foti medida ruma. Tanba kestaun la ijiene ne'e perigu ba ema nia saúde. Karik mak ida-ne'e akontese, ha'u hanoin katak ne'e AIFAESA nia servisu atu bele foti medida ruma, se karik otél boot ida hanesan iha Timor. Hotel Timor, Hotel Primera. Timor, se karik hanesan Hotel Timor, no oferese ai-han, maka ita bele hetan problema hanesan ne'e, ne'e hatudu katak ita iha situasaun ne'ebé ke perigu uitoan, la'ós perigu seluk, hanesan ai-han ne'e, preparasaun alimenta ai-han ne'e, hanesan presiza, ita hanesan husi parte hotu, i parte ne'ebé maka liga ba servisu. Ne'e presiza tenke haree, i AIFAESA tenke haree. Foti medida ruma sobre ba atu hatete dehan katak AIFAESA halo servisu maka'as. Atu dehan di'ak, ha'u bele dehan di'ak, tanba saida maka AIFAESA halo ne'e, iha ita bele deteta ona problema lubuk ida ne'ebé mak durante ne'e, ne'e sai preokupasaun. I foin daudaun mós ita bele haree katak iha tan kemasan bee ne'ebé mak mamuju tebes mós iha problema. Ne'ebé ha'u hanoin katak ita fó, ha'u apresia ho saida maka AIFAESA servisu. Iha buat balu ke presiza tenke haree, tenke haree duni. No ekipa AIFAESA tun kedas hafoin hetan keixa, hodi halo inspesaun ba restaurante refere, no konsege identifika produtu balun ne'ebé liu ona prazu ka espiradu. No produtu espiradu hirak ne'e AIFAESA foti tiha hodi halo destruisaun, enkuantu AIFAESA sei aplika sansaun administrativa ba restaurante Hotel Timor. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.